Thom sôm pĭ wan bơ̆n tuôn kai, vācā jăt krap hvai bơngkŭm jơ̆ng kŭn Pră Rătnătrăi, kŭn Pră Pŭt, kŭn Pră Thua, nơ̆ng kŭn Pră Sŏng đao sĭt ri krup kơ krai yang krai leng. Sôm jơmran pô anumodanaṃ prei o jơ̆ng nhit nhung buddhabodhisat rup ni rơmien sơthi jơ̆ tla. Ban jơ̆ng mă wơ̆t nơ̆ng knŏng thai ni, thai jăn, jơ̆ thai săl, thai 8 kơt, khai Paṭhamāsā, sơnăm mơmi adasa, Pŭt Săkarač 2570, trơ̆ nơ̆ng thai ti 2 khai Mithunā, sơnăm 2026. Nhit nhung ban jơ̆ng mŏk pơ̆n man pơ̆n neh, đơ̆ng pơ̆ tiên rơ̆ sa săl nơ̆ng phiu ni. Săl prăm nơ̆ng săl prăm ƀai, hai đôč neh sôm tơnuh jơ̆ mŏk nhit nhung buddhabodhisat tơ̆ng o kơni. Jơmran pô jơ̆ng pơlơ̆ng vijñāṇakkhandha nai pubbaroh, pubbanārī, virabaroh, viranārī. Nĕ miên kŭn nô upakāra kŭn jơ̆ng kôn chau bong pôn, nhit mĕt nơ̆ng krŏng krua sa. Prŏng tiăng protih jit nơ̆ng sasana, prŏng tiăng pupakāri jun nai wăt Jotanaram rơbŏ jưng. Miên achā kanakammakā ubāsaka ubāsikā, tiyō tiyikā, jĭ nĕ pơkăt wăt nơ̆ng, jĭ nĕ pơbŏn pơkơsol thai rasa, ka pia wăt rơbŏ jưng, ao ruh rien miên jĭwĭt rơhôt mă đŏ sŏp thai ni. Lu tơ̆ng oh ban băt bŏng jĭwĭt tơ kơ sôm jơ̆ng mŏk wăt Jotanaram rơbŏ jưng, đơ̆ng tơtui yŏk ƀŭn yŏk kơsol, pi nhit nhung buddhabodhisat tơ̆ng oh kơni, jĭ kôn jĭ chau, jĭ bong jĭ pôn, jĭ nhit mĕt nơ̆ng jĭ nĕ rôm chiêm, rôm jit, rôm sasana, ban ƀŭn ban kơsol, hao kơ sôm huch phŭt ăm pi tŭk krŭp bap yang. Sôm ban kơt nai knŏng sŏk kơ tê phŭk kơ mei khan lao, ban sŏk ban jơmran hao kơ sôm mei kăn sŏk kăn jơmran tŏ tơm yang tiết sôm yôm tơ̆ng oh kơni. Jĭ nĕ bơ̆m pĭnh kơsol phol ƀŭn thut tiết rơ̆ sa săl nơ̆ng ti vơni ni. Ôn kôn chau nhit mĕt jĭt sngai ban rơkom nơ̆ng buddhabodhisat tơ̆ng lai ƀuôn pơka. Āyu vaṇṇa sukha bala prŏng tiăng sơmbat ƀai pơka mơnuih têvadā preh mă piên yôm tơ̆ng oh pơtna. Sơmbat mui na kơ sôm ban sơmbat đôi sĕ kơđei pơtna kơ ƀai akhan lao. Sôm ƀai kơ ƀai đong oh ni. Ime paṭupādi sakkāre buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ. Mayhañca dīgharattaṃ atthāya hitāya sukhāya. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yo sannisinno varabodhimūle meraṃ sasenaṃ hataṃ vijayo sambodhimekkaccanantañāṇo lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ. Ye ca buddhe attahitā ca ye ca buddhe anāgatā paccuppannā ca ye buddhe ahaṃ vandāmi sabbadhi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro dhammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ pādapaṃsuṃ varuttamaṃ, buddhe yo khalito doso buddho khamatu taṃ mamaṃ. Aṭṭhaṅgikariyappatho ca ñāṇaṃ mokkhappavesāya ujū ca maggo dhammo ayaṃ santikaro pahīnā niyyāniko taṃ paṇamāmi dhammaṃ. Ye ca dhamme aṭṭhahitā ca ye ca dhamme anāgatā paccuppannā ca ye dhamme ahaṃ vandāmi sabbadhi. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ catuvidhaṃ varaṃ dhamme yo khalito doso khamatu taṃ mamaṃ. Saṅgho visuddho varadakkhiṇeyyo santindriyo sabbamalappahīno guṇehi nekehi samiddhipatto anāsavo taṃ paṇamāmi saṅghaṃ. Ye ca saṅghī atītā ca ye ca saṅghī anāgatā paccuppannā ca ye saṅghī ahaṃ vandāmi sabbadā. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ saṅghañca duvidhottamaṃ, saṅghe yo khalito doso saṅgho khamatu taṃ mamaṃ. ចូលកាបកោដី Hibbe appamāyaṃ kālaṃ karonto atītokaraṇi kheddaṃ kato lokahitāya niyatho namo mahākāruṇiko sambuddhaṃ buddhanisevitāṃ yaṃ bhavebhavaṃ gacchati jīvaloko namo avecchādikilesajālaṃ vaḍḍhaṃ varaṃ sadā saguṇehi yo sīlasamādhipaññāvimuttiñāṇapabodhahi yutto kheddañca Janīyānaṃ kusalānaṃ dhammariyāsaṅghaṃ sirasā namāmi. Iccevamassaneyyaṃ namassamāno ratanattayaṃ yaṃ puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ tassānubhāvena hatantarāyo. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ sārīrikadhātumahābuddhaṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. Vandāmi buddhaṃ naṃ tilokaketuṃ tibhavekanīthaṃ yo lokaseṭṭho sakalaṃ kilesaṃ chetvāna bodhesi janaṃ anantaṃ yaṃ nammādiyāpuline ca taireyaṃ saccabandhagirike calāke yaṃ tatthayoṇakapure munino ca padaṃ taṃ padalañjanamahaṃ sirasā namāmi. Suvaṇṇamallike suvaṇṇapabbate sumanakūṭe yonakapure nammadiyānadiye pañcapādavaraṃ ṭhānaṃ ahaṃ vandāmi dūrato. Anekacittasaṃsāraṃ sandhāvissaṃ anabhisaṅkhākāraṃ gavesanto dukkhā iti punappunaṃ kākārakataṭṭhosi puna dehaṃ na gahasesāpi bhāsukābhidhāgahagoṇaṃ visaṅkhataṃ visaṅkhārakataṃ ca taṃ taṇhānaṃ khayamajjhagīyate. Itipi dānapāramī so bhagavā itipi dānaupapāramī sampanno so bhagavā itipi dānaparamatthapāramī sampanno so bhagavā itipi sīlapāramī sampanno so bhagavā itipi sīlaupapāramī sampanno so bhagavā itipi sīlaparamatthapāramī sampanno so bhagavā itipi nekkhammapāramī sampanno so bhagavā itipi nekkhammaupapāramī sampanno so bhagavā itipi nekkhammaparamatthapāramī sam So bhagavā itipi paññāpāramī sampanno. So bhagavā itipi paññā upapāramī sampanno. So bhagavā itipi paññā paramatthapāramī sampanno. So bhagavā itipi viriyapāramī sampanno. So bhagavā itipi viriyaupapāramī sampanno. So bhagavā itipi viriyaparamatthapāramī sampanno. So bhagavā itipi khantipāramī sampanno. So bhagavā itipi khantiupapāramī sampanno. So bhagavā itipi khantiparamatthapāramī sampanno. So bhagavā itipi saccapāramī sampanno. So bhagavā itipi saccaupapāramī sampanno. So bhagavā itipi saccaparamatthapāramī sampanno. So bhagavā itipi adhiṭṭhānapāramī sampanno. So bhagavā itipi adhiṭṭhānaupapāramī sampanno. So bhagavā itipi adhiṭṭhānaparamatthapāramī sampanno. So bhagavā itipi mettāpāramī sampanno. So bhagavā itipi mettāupapāramī sampanno. So bhagavā itipi mettāparamatthapāramī sampanno. So bhagavā itipi upekkhāpāramī sampanno. So bhagavā itipi upekkhāupapāramī sampanno. So bhagavā itipi upekkhāparamatthapāramī sampanno. So bhagavā itipi dasapāramī sampanno. So bhagavā itipi dasaupapāramī sampanno. So bhagavā itipi dasaparamatthapāramī sampanno. So bhagavāti. Buddhānussati dhammānussati saṅghānussati sīlānussati cāgānussati divānussati upasamānussati maraṇānussati kāyagatānussati ānāpānussati mettā karuṇā muditā upekkhā. Nāmarūpaṃ aniccaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ nāmarūpaṃ anattā. Jātā satipatthānā, kāyānupass-anā satipatthānā, vedanānupass-anā satipatthānā, cittānupass-anā satipatthānā, dhammānupass-anā satipatthānā, sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ariyaupasampanna sukkadhammasamāhitā santo sappurisā loke devadhammeti vuccare. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ. សូមមង្គល គឺសេចក្តីចម្រើនដ៏ល្អគ្រប់យ៉ាង ចូលមានដល់ខ្ញុំ Rakkhantu sabbadevatā. សូមទេវតាទាំងពួងទាំងឡាយ ចូលរក្សានៅខ្ញុំ Sabbabuddhānubhāvena. ដោយអានុភាពនៃព្រះពុទ្ធគ្រប់ព្រះអង្គ Sabbadhammānubhāvena. ដោយអា នុភាពនៃព្រះធម៌ទាំងពួង Sabbasaṅghānubhāvena. ដោយអានុភាពនៃព្រះសង្ឃទាំងពួង Sotthī hontu nirantaraṃ. សូមសិរីសួស្តី ចូលមាន ដល់ខ្ញុំឲ្យបានគ្រប់ពេល កុំបីមានចន្លោះឡើយ ដែលជាខ្ញុំសាងសម្អាត សម្អាត ឲ្យកាយវាចា សូមសុខសុភា រួចពីទុក្ខា ឆ្លងដល់ត្រៃមហា ពោលគឺនិព្វានគ្រប់ជាន់ ជាតិ កុំឲ្យ ខ្ញុំឃ្លាតពីសីលនិងទាន កុំឲ្យខ្ញុំកាត់កំណើតខ្ញុំមានមគ្គផល ផលឋានថ្លៃថ្លា សូមជូនមគ្គផល ចំពោះទៅដល់មាតាបិតា គុណគ្រូជាចាស់ គុណញាតិកា ប្រាំពីសន្តាន ជីដូនជីតា រស់នៅ លោកម្ចាស់ ចែកឋាន សូមជូនមគ្គផល កុសលកានកាន សូមសុខ សេនសាន ដល់ឋានផុតទុក្ខ ថ្វាយបង្គំបីដងចុះ។ ថ្វាយបង្គំព្រះសង្ឃ Kāyavandanī, kāyavandanī, kāyavandanī mūrdhani. សមាទានសីល Okāsa ahaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha aṭṭha sīlāni yācāmi. Dutiyampi ahaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha aṭṭha sīlāni yācāmi. Tatiyampi ahaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena tisaraṇena saha aṭṭha sīlāni yācāmi. Anuggāhaṃ katvā sīlaṃ dehā me bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ paripuṇṇaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Abrahmacariyā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Abrahmacariyā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. grāme ajjhapammādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni sādhukaṃ katvā appamādena niccakālaṃ samarakkhetabbaṃ. Āma bhante. Vikālabhojanīyaṃ veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Vikālabhojanīyaṃ veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Accakittavyaṭṭhitavīsokattāsanamāliyagandhavilepanadhāraṇamaṇḍanavibhūsanatthānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Accakittavyaṭṭhitavīsokattāsanamāliyagandhavilepanadhāraṇamaṇḍanavibhūsanatthānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Uccāsayanamahāsayanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Uccāsayanamahāsayanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imaṃ aṭṭhaṅgasamannāgataṃ buddhapaññattaṃ uposathaṃ, imañca rattaṃ imañca divasaṃ sammateva abhirakkhetuṃ samādiyāmi. ខ្ញុំ ព្រះករុណាសូមសមាទាននូវឧបោសថសីល ប្រកបព្រមដោយអង្គ 8 ដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាម្ចាស់ទ្រង់ត្រាស់បញ្ញត្តិទុកហើយនេះ ដើម្បីនឹងរក្សាឲ្យបរិបូរណ៍ប្រពៃ អស់កាលកំណត់ ថ្ងៃនេះនិងយប់នេះ សូមកុសលចូលជាឧបនិស្ស័យ ធ្វើឲ្យច្បាស់នូវព្រះនិព្វាន ឯដល់អនាគតទៅឯមុខនោះហង Imāni aṭṭha sikkhāpadāni uposathasīlavasena imañca rattaṃ imañca divasaṃ sādhukaṃ katvā appamādena samarakkhetabbaṃ. Āma bhante. Sīlena sugataṃ yanti, sīlena bhogasampatti, sīlena nibbutaṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye.